Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara mereset printer Epson L14150. Jika pada komputer Anda muncul tanda seru pada maintenance box atau icon printer backgroundnya berwarna kuning, ini menandakan bahwa chip mulai habis dan minta di reset ulang. Oke, dalam video kali ini saya akan berikan tutorial cara mengganti chip atau mereset printer Epson L14150. Tapi sebelum kita ganti chipnya, alangkah baiknya kita cek dulu berapa counter jumlah printer pada printer L ini. Kita lihat di sini sudah menunjukkan angka 24.900 lebih, kurang lebih 25.000. Ini chip bawaan dari Epson mampu mencetak sebanyak kurang lebih 25.000 lembar. Oke, mari kita eksekusi. Karena printer ini letaknya sempit, saya akan angkat agar mudah mengeluarkan maintenance box-nya. I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. Langkah yang pertama, kita buka baut di belakang printer. Lalu kita tarik penutupnya, kemudian kita lepas maaf, ini ada baut di bawah, ini harus kita buka dulu. Setelah terbuka, kita tarik maintenance box-nya perlahan-lahan agar tinta tidak tumpah. Kemudian kita bisa melepas chip dengan mencongkel dengan pinset. Lalu kita siapkan chip yang baru. Chip ini seharga 39.000 dari toko Orange. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. Kita pasang sesuai rujukan chipnya. Di sini ada lubang kecil di tengah. Kita masukkan pada lubangnya. Kita tekan agar bisa masuk ke dalam lubang kecil. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. Oke, sudah beres. Lanjut kita pasang pada printer. Cara pemasangannya yaitu seperti pada proses melepas maintenance box dari awal tadi.
ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never change. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. Kita tunggu loading sebentar biar printer mendeteksi chip yang baru. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capping space. I won't stop till I hear him say, Setelah printer mendeteksi chip baru, kita lanjut menuju ke monitor. Langsung aja kita cek, klik kanan pada printer. Kita lihat di pemeliharaan, dicek status. Nah, di sini sudah full berarti chip sudah bekerja. Untuk di atas indikator atau icon sudah berwarna biru, berarti printer sudah ready untuk mencetak. Kita lihat sekali lagi bahwa di sini jumlah lembar yang telah dicetak sejumlah kurang lebih 25.000. Ini sebagai patokan nanti berapa lembar lagi chip ini akan minta reset lagi. Oke, demikian tadi adalah tutorial cara mereset atau mengganti chip pada printer Epson L14150. Semoga video ini bisa bermanfaat dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.